Gentis, boa noiti. Gentis, sta un xis argen ki ta ba odja vídiu ku lives na, na kuza na internet, ki ka sabe, ka sabe interpreta tudu kuza ki ta papiadu. Nhos ka sabe interpreta, ka nhos preta, ka nhos txiga la, ka nhos ba djobe. Ka nhos ba djobe vídiu ku live di argen si nhos ka sabe interpreta. Nhos ba deta, nhos durmi, nhos kala boka. Oe, un sertu mudjeris li sinsi di nhos, di nhos ki sa ta, un sertu di nhos li sinsi ki sa ta, sa ta interpreta vídiu, nhos faze granda kuidadu, nhos ba laba pratu, nhos ba linpa nhos kaza ki nhos tene xuxu, nhos ba laba mininu, nhos ba tra ku mininu fralda, nhos ba okupa di nhos mininu ki nhos tene na skola, ha? Nhos ba laba kadera ki nhos tene so koka, un sertu di nhos di mudjeris asinsi ki sta na trivimentu, pamodi nhos ta pasa dia interu na internet, dia interu ku tilifoni ligadu na internet, ora ki omi nhos maridu entra kasa, nhos ta txiga, nhos ta da pabesa, nhos ta da pa bon. Ma nho, ma nhos ka ta, nhos ka ta ba Facebook, ma nhos ka sta na redi sosial, nhos ta kritika kes otus mudjeris, kes otus mudjeris ki ta sta diskontra si ku si tilifoni, ku si mega, ta publika si fotu, ta mostra si beleza, ta faze kel ki e gosta txeu di faze, di di filma si kabesa, di brinka ku algen, di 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 manda un omenaji pa algen, di djobe un algen si mori ki e konxe pa da un omenaji. Di brinka ku algen, ku si amigus na, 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 na redi sosial. Anho nho sabe, nho sta ben spreta na redi sosial, nho sta ben pa nho ben spreta, pa nho ben spreta pa nho ben oia kuse ki algen ata faze. Dipos, mesmu ki nho ten inimigu la ki nho, ki nho kuza, nho sta spreta nhos inimigu, porque nhos é atrevidu, nhos ka tene kuza faze dentu nhos kasa, kaba nhos ten faze kritikas na video ki nen nhos ka sabe papia. Nen nhos ka sabe papia, nhos ka sabe interpreta vídiu, nhos ta banda boka pur si. É sima kel vídiu ki N faze di pasaporti, ki N fla ma pasaporti Kauverdi na Europa pa pa nada ka ta sirbi. Nhos ka sabe, nhos ka ta obi, nhos ka ta interpreta, nhos ta papia asnera. Sima tudu vídius ki ta publikadu ka so di meu, é vídiu di tudu algen ki nhos ta oia na internet, nhos ta oia vídiu di algen, nhos ta oia algen ta ta faze live ta ta papia. Nhos ta kumenta, nhos ka ta kumenta vídiu nau, nhos ta kumenta kel algen pa nhos fla si, ba kala boka, ba kel kel otu, ba muka bu mai, ba kel kel otu. Nhos rapá, rapá, nho, oia, ku omi ku tudu, nhos é so porku. Anhos úniku difeza ki nhos ten na nhos boka é ba muka mai. Nhos ba muka mai di nhos tanbe. É so kila ki nhos sabe ki nhos ten na nhos boka. Kauverdianu é so hipókrita. Ta ke, ta entra na redi sosial pa manhan pa noti ta ngana maridu ma ka ta sta na redi sosial. Ta fika ta kritika kel otu na redi sosial, ta ta djobe, ta fla si, djo mo ke sta, djo mo ke sta gorda, djo mo ke sta, djo kel kel otu. Nanani, nhos ta. Nhos ta fika ta fla so kela na redi sosial, nhos ka sabe ma ora ki ken ta faze live ku video, ma redi sosial ma é feito pa divirti, pa brinkadera. Kela fazedu pa divirti, pa brinkadera, ka fazedu pa gera nau. Agora nhos kauverdianu nhos ta panha nhos ta pol sima ki é un gera, sima ki é un ki é un konbati, sima ki nu sta na konbati na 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 Israel kontra kontra Hamas. Aí nhos sta sima sima karnerus, sima karnerus, o ki un fo tudu ta faze. Ora ki nhos ta oia un live, un kel kel, nhos interpreta vídeo dretu, ora ki nhos ka interpreta, nhos da nhos komentáriu, nhos ta kumenta, nhos ta fla si, bu ten razon ô bu ka ten razon, ô bu kel-li ô kel otu. Ka nhos kumenta ómi, pamodi djobe mi N ka ten kau kumenta. Nhos ben, nhos ben nha rostu linpu li, nhos oia rostu linpu li. Ami N ka meste makiaji, mi é bunitu sen makiaji. Agora, monti di nhos puteka, tipu Leni Fernandes, la ta sigi kumenta nha vídeo, ta fla ro, rostu ingispadu, kel-li kel otu. Minina, pa, mostra-m fotu di bu maridu. Panha fotu di bu maridu poi na face na kuza la si bu bu djobi nha fotu djobi fotu di bu maridu parse ma parse ma ta ser la besta kontra monstru oi nhos nhos dexa di kumenta nhos ta kumenta so porkaria ami ta sigi un monti kumentariu ki nhos ta faze nhos ta kumenta mudjeris mariadu nhos ta kumenta omi mariadu nhos ta sta so na trivimentu duranti dia di noti nhos ta perdi di noti bu ta tudu bu spagadu na net di noti nhos ka ten Aí nho meste pega pa nho da ku pó so na pitada nho xis mudjer ki sa ta faze kel porkaria ka tudu algen nau mi nka ta fla tudu algen Kes ki sa ta faze kel merda ki ta kritika kel otu di na na kuza nada ki fazedu ka sta dretu un un pikena ta tra ta tra ta tra ta tra ta tra si fotu dja posta ki sta fixi kel kel otu nhos ta pega nhos ta kumenta sima koka nhos ta kumenta pamodi nhos é midjor nhos é más bunita un pikena ta faze un festa nhos ten ki ta rapara si bolu sta fixi o ka sta fixi bu dal dinheru pa kumpra bolu. Un algen ta faze anu ten ki ta kritika, yo flanu mo ki sta, yo keli kel otu, nho ta fika so na kritika, nho meste pega pa nho da ku po so na pitada, nho mudjer ki sta na kel atrevimento la, so na pitada, pa nho abridu kadera pa nho dadu ku po so na pitada, pa nho toma juiu na kabesa. Bestas di merda. I kaba i ka supa kela nau, i ka supa kela nau. Nho sta un xis omi tanbe, un xis omi tanbe ki ata uza redi sosial pa koba kunpanheru, pa keli kel otu, nho ta fla ma e sta sulamita ki ata koba. Anhos, nhos ten boka xuxu nhos. Ta entra na redi sosial pa nho ba manda kunpanheru muka mai. Nhos ka ten vergonha na rostu. Nho ka sa ma un omi ta manda muka mai mo. Ami nho ka ta konxe manda mau. Ami si nho manda muka mai, nu ta muka nu suru no mai purke si ma N ta kontra ku nhos, N ta pega nhos. Atrevidus di merda, boka boka largus, obu maliton. Nho fika ku obu moli sima sponja la si nho ka ta muka mudjer na kaza, nho sta sai na redi sosial so pa nho ben da pabesa, pa nho ben kritika kel kel otu. Nho ba toma konta kadera nho mudjer ki nho ten na facebook ta ku Instagram ta ta faze atrevimentu. Nho ba toma konta nho mudjer ki nho tene Na atrivimentu na redi sosial nhos kumsa ben manda boka obu ma sponja. Nen muka nhos ka ta muka na kaza, nhos ta fika so na trivimentu na Facebook, nhos ta ben manda boka mi, algen di manda boka. Nha djoben dretu di nha djoben se mi algen di manda boka. Kuse ki nhos ten mal di ki mi? Kabelu ki nhos ten na kabesa N ten, rostu N ten, boka N ten, ropa N ta bisti, nhos ka ta da nada, mi nhos ta da un kusa, nhos kustuma da un kusa. Atrevidus. Nhos é munti atrevidu ku sta na kuza sima nho fora atrivimentu ku mi, nhos ta muka nho mai sima nhos ta fla, si ki N ta fla nhos. Kabrons di merda. Obu ma N ka sa kuse. Nhos ten mudjer dentu kaza, nhos ka nhos ka ta okupa del, nhos ten fika na redi sosial, nhos sabe kuze, nhos ten buska mudjer na redi sosial, kaba nhos ta manda boka, nhos ta kila kila otu, ki nen nhos ka pode ku mudjer ki nhos sta dentu kasa. Dipos nho ki nhos kumedu el, nhos ta manda boka. Obu ma sponjas. I kes mosas li si nho meste da ku po so na pitada, ti ki pitada intxa, pa nhos oia modi ki algen ta ki algen debe ser. Nho ba toma konta nhos kaza, nho ba laba nho pratu. Porkas di merda.